chimney on her? What's she gonna look like with a chimney on her? What's she gonna look like with a chimney on her? Bienvenidos a todos, bienvenidos a djcapi, bienvenidos un día más. Bienvenidos a lo que vamos a ver. ¿Qué vamos a ver hoy? ¿Qué nos van a enseñar? Así que nada, gente, bienvenidos, hola a todos, bienvenidos a Rasta Gamer. Y bueno, pues nada, aquí estamos. A ver qué es lo que nos enseñan. Empezar a las 10. Sí.
Bueno, gente, bienvenidos al canal y bienvenidos de djcapi. Bienvenidos un día más. Estamos aquí con cosas aquí de comida. Bueno, ¿cómo estamos, gente? ¿Cómo estamos? Nada, bienvenidos a todos. Y nada, bienvenidos. Así que nada, gente, bienvenidos al canal. No, ya he compartido ya. ¿Qué tal, chavales? Pues nada, aquí estamos ya. A ver si empieza, porque esto empieza en nada, en breve. Y nada, pues esperando a que empiece, ¿no? La cosa. Y nada, mi perro se quiere ir, ¿no? Mi perro hace que se quiere ir, mi perro. Espera, vamos a ver, el perro se quiere ir ahora. Ay, que no se puede estar aquí ya, sentado. Bueno, vamos a ver. Hay ganas ya de que empiece, ¿no? Y bueno, y más que empiece, pues que empiece ya, ¿no? Que solo que... Ese Jaime, ¿qué tal? Muy buenas. Ganas de que empiece porque la historia es que ya que empiece, ¿no? Que empezamos a... Ahí que empiece la cosita a ver qué nos enseñan, a ver lo que nos enseñan, ¿no? Porque, hombre, hay ganas de verlo. Pues aquí estamos, a ver si empieza el evento, Jaime, y nada, vamos a verlo. A ver a qué hora empieza. Y nada, vamos a ver. A ver si es verdad, a ver lo que nos enseñan. Si la historia que nos enseñen algo. A ver si es verdad, a ver si es verdad, porque madre mía, porque si no nos enseñan algo. Madre mía. Están todavía ni ha empezado todavía. Están ahí. Faltan 5 minutos con 33 gente para que empiece el evento. Y están ahí todavía. Para que empiece, todavía no podemos hacer nada. Esto todavía está sin comenzar. Están haciendo ahí cosas de PlayStation, enseñando cosas, pero todavía no. No hay nada que enseñar todavía. Estamos en espera de poder empezar. Así que. Así que nada, estamos en espera. Que empiece la cosa. Y nada, gente, pues nada, la gente que bienvenido a todos los que venís. Y Dino Crisis un remake, claro, es que hasta tú pides mucho. Pides. Pides muchísimas cosas. Pero claro, habrá que ver lo que nos enseñan hoy. A ver qué nos enseñan. A ver. Por pedir que no quede. Si por pedir, puedo pedir mucho. Claro. Por pedir, podemos que saquen muchas cosas, pero. Pero claro, la historia que. A ver lo que nos enseñan, a ver lo que hay. La cámara se queda como pillada, ¿no? La cámara. No sé. No sé ahora por qué la cámara se queda pillada.
Pero bueno, no sé. Pero bueno, vamos a ver. A ver qué pasa. Muy buena, César. Rona, ¿qué tal? Bueno, ya estaba empezando. Esto es que falta todavía 3 minutos, ¿eh? Pero bueno, vamos a meternos en faena. Vamos para allá. Y ya está aquí. The tarnished will soon return, guided by grace once lost. The Golden Order is broken to its core. Foul tarnished. In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition. Someone must extinguish thy flame. They will fight, and they will die. Aquí estamos. Mañana, bueno, ya vamos a ver. Esto que empezaba a las 9, empezaba a las 10. Bueno, qué bien que he dormido siesta. Y lo puedo ver. Porque si no he dormido siesta, puf, ya estaría casi durmiendo ya. Pero bueno, hemos dormido una siestecilla de 2 horitas, así que bueno, puedo aguantar hoy. Flowers is a champion or a lord to be born. Well, a lowly tarnished, playing as a lord. I command thee now. Brandish the Elden Ring. For all of us. A ver. Bueno, esto va a empezar, ¿eh? ¿Qué tal, Diego? Muy buenas. Soy Diego Tuco, muy buenas tardes. Buenas noches. PlayStation.
Vamos a ver, a ver, a ver. Bueno, a ver que empieza. ¿Qué es esto? Joder, pues madre mía. ¿Pero este juego de qué va? No sé. Muy raro, ¿no? El juego este. Qué raro, ¿eh? Madre mía, ¿eh? Vaya pedazo. Bueno, madre mía. Ahí se ha gastado la pasta, ¿eh? Ahí se han gastado, ¿eh? Hola, Moni, muy buenas. I'm Jim Ryan, President and CEO of Sony Interactive Entertainment, and welcome to the PlayStation Showcase. At PlayStation, we believe in pushing boundaries and setting the benchmark for creativity and excellence in entertainment. We always love the opportunity to speak directly with our community. The new technology in PS5 enables development teams to build more exciting, immersive, and compelling worlds, showcasing their creative vision as storytellers. We've never been more grateful for the PlayStation community. So thank you for allowing us time to share some significant updates and brand new content. So without ¿Qué further tal, Bergame? Muy buenas tardes. let's look at some new, Buenas noches. amazing games. A ver lo que nos enseñan. Yo estoy aquí un poco como que viniéndolo a venir. Lo que nos enseñan, ¿eh? Peace is a lie. That is what the Sith believe. They promise power. Now they wield it. We face the greatest Sith in generations. Hostias. They must be stopped. Hostias, el remake de Star Wars. Dios. Para la PS5. Hostias, qué subidón, ¿no? Bueno, ¿eh? Un poco de...
Ojo, ¿eh? Uf. Vaya. Uf. Vamos, JMI, muy buenas. ¿Qué tal? Gracias por pasarte. Muchísimas gracias a los live. Muchísimas gracias por pasaros, que he dormido siesta y bueno, me puedo quedar hasta que acabe. La ocasión se hace hoy. 저희는 지구를 지키지 못했습니다. 적들을 물리치고 인류를 구원하려는 신성한 의무를 다하지 못하였습니다. Vamos, dice Moni. 하지만 이제 저희가 다시 내려와 남은 목숨 끝까지 바쳐 쌓을 것을 맹세하오니 부디 저희의 죄를 사하여 주시고 저희를 거두어 주시고 저희를 유혹에 빠지지 않게 하소서. 지하 시설, 방공호 같은 건가? 여긴 지하철역이야. 사람들을 태우고 거미줄처럼 도시를 누비던 교통수단이지. 뭐다 No lo sé, no tengo ni idea. No veo que dura. 잠깐이. 네이티브가 시체에 기생하고 있다니. Iván, muy buenas. Hola, Iván. Muchas gracias a la gente que os pasáis. Muchísimas gracias a todos. 모두 예비처럼 폐허가 됐어. 잘나신 분들은 우주로 달아나고 나간 운명들은 이곳에 버려졌지. 라더스피어의 구원을. No, este juego no sé de qué va, Directamente. 이브 조심해. 전방에서 뭔가 곧 무너지겠어. Ojo, Mira. Madre mía, ¿esto qué es? Dura 50 minutos, dice Rasta. 뭐 살살 가고 놀았지. Joder, pero qué bicharracos. Joder, pero... Qué juego más raro. Raro el juego de narices, 이곳에 Es un Devil May Cry, dice Rasta. 네이티브야. No sé, es muy raro el juego. PS5, un Real. Darkness washes over the land. Dun dun dun. The Dragon Lord has returned! Fools! Your party of heroes can't stop me. Who's ready to rickety roleplay? Spoiler? It's you, baby.
Okay. Some of you may be asking, Tina, why are there guns in a fantasy world? And I am just so glad you asked because shut up your face and get shooting! Madre mía. I'm in. You ready, newbie? Time for character sheets, baby! Tampoco me llama mucho, ¿eh? Este es un rollo el Wonderlands. No end credit scene here. This ain't no. Bueno, esto de 2K, ¿eh? Ojo, este juego de 2K, ¿eh? Pone 2K ahí abajo. Hacen el baloncesto. Bueno, no sé, no... Más chicha, ¿no? Hay que enseñar más chicha, ¿eh? Porque esto... Ya verás. Square Enix, ojo. I'll let you in on a secret, but I'm a pretty big deal. Real big deal. We are getting out of this city, Homer. I promise we'll go somewhere that loves cats. No more fights. Clean air. Bright skies. What the actual fuck? ¿Qué es? ¿Y esto? ¿Esto qué es? Whoa, wait, stop! Whoa. No está mal, ¿no? Tiene buena pinta, ¿eh? Esto es impresionante cómo se ve el juego este. Who's there? And technically not Earth. Well, not what you would call Earth, anyway. I swear to God, asshole, show yourself! Show myself. I've shown. Where are you? Right here, at the end of your arm. Oh, hello, yes. Okay, so let me get this straight. I'm somewhere that's not what I would call Earth. I'm seeing freaking dragons, and oh yeah, I'm talking to a cop. Did I just do that? We did. I just moved shit with my freaking... Está guapo este, ¿no? Yeah, okay, that is something I do now. I do magic, kill jacked up beasts. I'll probably fly next. No, you're just being ridiculous. Oh, that's too far. Joder, como mola, ¿no? Esto, ¿no? Está guapo, ¿eh? Our land suffers. You are the only hope we have. You're special. Este está... Facing off with Sylar. Tanta Sylar is the strongest and most formidable of all the Tantas. You will be doing our land a great service by killing her. Este estaba... No name for a demon. Está guapo este. I am the one you seek. The one Está guapo. only Tanta Sylar. Bueno, para el 2022. Es que en 2022 saca todos los juegos. Es que se van a sacar todos. For decades, Team Rainbow has been the shield against the worst global threats imaginable. Hostage situations, biological No, weapons, ¿este cuál es? the threat of nuclear war. But now, we face the greatest terror our world has ever known. Hablamos, sí.
shot at tomorrow. We will move as one. We will think as one. We will do whatever it takes. Está guapo este, As one. Tiene buena pinta, pues sí, tiene muy buena pinta, J. Smith. Together, we enter the unknown. Y gráficamente se ve muy bien. Bueno, claro. We fight for our future. And no one will be left behind. Para 2022, venga. Seguimos con el 2022. Es que a mí los Rainbow Six no me... A mí tampoco, no es un juego que no me gusten, no. Nunca lo he jugado. No me llama mucho la atención los Rainbow Six. It's coming for me. Whatever you do, don't go out in the dark. Stay in the light. Ah, oh, qué bueno, qué bueno, qué bueno. Este juego es buenísimo, gente. Este es un juegazo, Remasterizado. Un juegazo. Calm down, Mr. Wick. Last night I woke up to a nightmare. Juegazo, juegazo. What had happened to me? Remasterizado, gente. Squeezed the flashlight like my life. Juegazo. With it, I could save myself. I could save Alice. Carl Stucky. Pleased to meet you. My name is Alan Wake. I'm a writer. Qué madre mía, Alan Walker. Remasterizado, ojo, Uf. Madre mía. Play 4, Play 5. Sale el juego. En octubre. ¡Ojo! Franklin. What's up? Los Santos. I gotta run now, okay? Alright, bye, babe. God, it's lonely up here. Oh, man, speed up. Get us out of here. Roger that. I think we're gonna literally make out like bandits on this. El online. Hostia. En el 22. Sí, J.M. se podían sacar el 6, pero... What was that? There remains work yet undone. Critical work. People always decry the truth when forced to face it. Still your fear.
I will be her salvation. Mari! The time is nigh. The world rests on the precipice of transformation. Ya. A new age. Está guapo, ¿no? Dawn. Está guapo este, ¿no? Pero bueno. Este, pues para el 22. Ni pone fecha. Ya. Bueno. Ojo Marvel. Guardians of the galaxy. Ah, los galaxias. Here seeking truth. Rejoice. The matriarch wishes to share it with you. United in the light of belief, all suffering, all grief will end. Oh! Ah! Ah! What's wrong with you? Oh, I think I'm having a heart attack. Cease this at once. Fine. Osmo! How you doing, buddy? Grand Unifier Raker, leader of the Church of Truths. During that ritual with the priests, they kept talking about a promise. It was like they were drinking funky juice or something. Or joined a cult. So let us investigate for you. Always catch, Peter Quill. And not fun kind with Bob. Hey, World Mind, long time no see. The current probability of defeating The Universal Church of Truth is 0.3%. Stop. It sounds bad. It is. I hope you've got one. Ya, no se parecen en nada, ya. That makes two of us. Está horrible, no sé. Follow me! By rejecting the promise, you have proven. No se parecen en nada, pero es lo que tiene esto, ¿no? Be destroyed. Ya, no se parecen en nada, pero nunca se parecen en nada, pues que lo sepáis. Completely intentional. El único el bicho, que se parece a algo. Thanks, bud. No sé, este juego... ¿Y este de qué va? Es que están como que... Ah, el de vampiros, el de los vampiros. Este de vampiros, chicos. Este me llama mucho la atención a mí. De vampiros, ¿eh? Este está guapo, este sí que me gusta a mí. Mira, mira, guau, guau. Yes. Buah, es que mira este. Este tiene buena pinta, el Blond Hunt. Tiene buena pinta este. ...2021... Puf. Este está muy guapo, Welcome to the Eon program. Picture your perfect you. Your health, your enlightenment, your fashion. Not just freedom, we offer
eternity. Shut up. Your esteemed visionaries believe the only thing missing from Black Reach is you. The Visionaries. 8 geniuses who painted up a prison and named it Freedom. Locked us all in one repeating day. Their eternity. An endless party that you can never leave. I am a storm rolling. Round and round we shall go. Place is supposed to be unforgettable. A bunch of spaced-out science nerds, brainwashed cultists flinging bombs, whatever these guys are doing, all spewing Eon's bullshit. So how come I don't remember shit? This Party Island hangover is not my thing. Está muy raro este. Hola, Diego. Hola, señor hombre. ¿Qué tal, señor Ciao? Muy buenas. Gracias por pasarte. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Colt, you gotta put this together. Somebody built this place. Somebody's sending me these messages from the future. Este juego es raro, ¿eh? Este juego es raro, sí. Puede ser un poco raro. Gas wrecked every plane out here. Is this a contest for them? Some type of experiment? How does this time loop work? Does anybody remember? Why is everyone wearing a mask? What in the Black notes anymore? Who am I? Colt, I want you to remember. I want you to remember why. Que los juegos son raros a veces, chicos. A veces. Is that? Damn, I look good. A veces son raros. I've imagined myself a way out. Oh. Todo de disparar todo. Gonna break this time loop before. No, un shooter. Septiembre 14 sale el juego este. Este juego no me llama mucho, ¿eh? ¿Esto qué? Ojo, Ojo, que se va a tocar la guitarra. ¿Esto qué es? Madre mía. Ah, ojo el relleno, ¿eh? Se viene relleno, chicos. Ahora vengo, ya servicio. Kalau cumna Philip Meapur. Meaji? Sampai muna nyawak. Hiti yang azo ikuhu ni angage.
아저씨, 로사딘네 앞에. J'ai Oleti. The biggest pirate treasure of all time is within our grasp. The Tusk of Ganesh? Now that's not an easy fight. Last I checked, we're all a bunch of thieves digging around where we shouldn't. Hang on! Oh, crap! Everyone obsessed with this treasure gets what they deserve. ¿Yo me lo pierdo o qué? Hostia. Voy a lucharte. Are you ready to seek your fortune? Joder. I'm Herman Hulst, head of PlayStation Studios. PlayStation Studios, at its heart, is a diverse and passionate group of storytellers at our collective of AAA studios all across the globe. Everything we do is driven and inspired by storytelling. As creators, PlayStation 5 gives us the opportunity. Un Uncharted 5 queremos, un Uncharted 5 queremos. Our world-class Pues mira, el Uncharted ahí. delivered such incredible games. Ahí el Uncharted ha salido ahí, And we're only just getting started. As you'll see today with the lineup of exclusive games coming for PlayStation Studios, we're going to continue to drive innovation, advance gaming, while always embracing the legacy of PlayStation and creating games that matter. Games that you're not going to find anywhere else. Enjoy. Oh, qué bueno que está el plan. Bueno, el platito. Ojo, Insomnia. Insomnia Gamer. At the dark end of the street, that's where we always meet. Hiding in the shadows where we don't belong. Un remasterizado. ¡Hostias! ¡Yo me lo compro! ¡Un Wolf! ¡Ay, Dios mío! ¡Dios! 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 ¡Esto es un juegazo! ¡Esto es un... ¡Dios! ¡Dios! ¡El lobo! ¡El Lobezno! ¡Rasta! ¡El Lobezno, tío! ¡Ay, Dios! ¡Solo ha salido eso! ¡Ay, mi madre! ¡Ojo! ¡Ojo! ¡Gran Turismo! El Gran Turismo, ojo, Hostia, el Lobezno, tío, el Lobezno. Dios, solo ha salido las raras. ¡Qué subidón! La piel de gallina, La piel de gallina, gente. Con solo ver las garras del Lobezno. Joder, cómo se ve, chavales. No te pueden sacar solo las garras del Lobezno y que se quede así. Madre mía, gente.
No, se ve muy guapo, ¿eh? A ver, este juego hay que jugarlo con volante, pienso, ¿eh? Con el mando... Este juego es volante, tío. Madre mía, ¿eh? Hola, Davidosca, muy buenas. ¿Qué opinas del GTA? Bueno, porque no ha sacado nada. Eso me hace a mí que ese juego... ¡Hostia, el Spider-Man! ¡Spider-Man! ¡Ay, mi madre! ¡Ay, el bicho! ¡Ay, el bicho! One who could even beat me. Hola, Spider-Man. Mira este, ¿eh? Madre mía, el Spider. Will one of you finally give me what I desire? Madre mía, me está poniendo la piel de gallina, chicos. ¿Qué sale? ¿Qué sale? ¿Qué sale de ahí? Hola, chicos. Hola, chicos. ¡Hostia! ¡Dios! ¡Spider-Man 2! ¡Dios! ¡Va 2023! ¡Va 2023! ¡Va 2023! ¡Me cago en todo lo que se menea! ¡Madre mía! ¡Para el 2023, gente! ¡Para el 2023! 2023. Spider-Man 2 para el 2023. Madre mía, gente. Se la están sacando, tío. Pero es que sacan unas cosas. ¡Hostias! ¡Hostia! Lo que queréis ver. ¡Ojo! ¡Vamos! Madre mía, se la están sacando hoy, Hoy es el gran día. War is coming. My story doesn't end hiding in these woods. Madre mía, el Spider-Man, el Lobezno, por favor. Qué locura ahora mismo estoy flipando, Estoy con un subidón. I don't want to fight anyone. I just want answers. And if those answers lead to war with Asgard, maybe that's what Mother wanted. We do not know what Mother wanted. ¿Viste? Recognize that dour expression anywhere. Odin's got tricks up his sleeve we haven't dared to consider. What if there was someone who could help us? You mean Tyr, the old god of war in these lands, who is dead? Well, for a dead man, Odin seemed keen on seeing he wasn't. Este es el nuevo, ¿no? Este será el nuevo, ¿no? ¿Este es el nuevo? ¿O no? Come in. What in all yarns be that happened to him? We're trying to stop Ragnarok, to help people. Mira, mira, What if the only way to... Hostia, ahí estaba King Kong. Wow, lo del Spider-Man, tío, lo del Spider-Man. Spider-Man, tío, 2023. Think like a father for a moment and start thinking like a general. No! You seem like a calm and reasonable person. Are you a calm and reasonable person? Vamos, gente, muchas gracias a los 13 espectadores, gracias por los likes. Gracias por los 16 likes, el dislike. In moments of crisis, harness it. Let it serve you.
Va, es bestial, bestial, es bestial. You'll get your answer soon enough. Bestial, ¡buah! Well, some of them. Ya hay aquí trailer para 3 días. God of War, ojo, ¿Cómo lo veis? ¿Cómo lo veis? ¿Cómo lo veis el God of War? Se ha acabado. Es brutal, ¿Qué saca? Madre mía. Sigue, sigue. Y yo pensaba que acababa. Madre mía. Lo del Spider-Man en lo verlo. Ahora esto. Gran Turismo. No puedo más. No puedo más. Quiero el Spider-Man ya. Joder, macho, es que ves el Spider-Man. Unbelievable. Yes, yes, inconceivable. See myself as fairly reasonable. La tengo como un mástil. So if I have to, I will rock the boat. I don't tend to take the easy road. That's just not the way I like to roll. Shoot things probably unfeasible. I don't a hundredfold. It's probable that I might press the envelope. Ideas so astronomical. Sometimes I find them comical. Joder. Incomparable. Replay value phenomenal. Beat selection remarkable. Slowing me down impossible. I don't ride no rollies. I don't hang around no phonies. Oh, lo ven, no. You know I stand, raising the bar, I gotta expand. Top of the charts, I'm setting up camp. Pounding my stakes, I put on my tent. Shoot for the stars, they fall in my head. Wow. Guns, I don't even flinch. Can push all you want, ain't moving an inch. I rarely miss, I'm happy I did it. Beat all the odds, I ain't got no limits. Can it be stopped? You paying attention, I ain't gotta say it. They know where my head is, they know where my head is. Well, I recognize that dour expression anywhere. And that was the PlayStation Showcase. We've got more info and updates coming right now. And I'm in fact joined Madre mía, qué subidón, PlayStation Studios head Herman Hulst. Herman, really strong showing here from PlayStation Studios tonight, including an ¿Qué tal, loco? ¿Qué tal? Ese loco Gerard Gamer, muy buenas. A release date. ¿Cómo estás? It's coming in March, and I don't think fans are going to be disappointed with what Yamauchi-san and Polyphony have been working on. And what we're doing with GT7 is we're pulling from the entire history of the franchise, taking some of the best features into GT7. GT campaign, arcade missions, all that good stuff. And, I got a chance to play, and it just looks and plays sensationally. The haptics, the vibration, the rolls, the pull and the weight of the different cars. I'll tell you, the one thing that I really liked is the braking variations through the adaptive triggers that really kind of makes you feel like you're an incredible racer. And for me, that's great. Great to hear that about GT7. I can't wait to play that. But I also really wanted to talk about Insomniac. I mean, this is a studio that is absolutely on fire the last year, maybe 18 months with Marvel Spider-Man Miles Morales, Ratchet & Clank, A Rift Apart, and now 2 big reveals tonight in the form of Marvel's Spider-Man 2 and Marvel's Wolverine. Ya lo ven, ¿no? Kind of a shock. You work really closely with Insom, Herman, so what can you tell us about just why Insom gets so fired up about the Marvel Universe? I mean, Sid, you said it, Insomniac are on fire. They've been just so productive. And I think the team in Insomniac, they're really always challenging themselves to raise the bar with their approach to storytelling and craftsmanship. And it's really evident in the consistently high quality of games that they've been delivering. Vaya, Nada del FIFA y del fútbol. David, sigue así, Prize collaboration amongst their team. And that collaboration that also extends to David, ¿qué tal? Muy buenas. Other PlayStation teams, but also their work with their great partners at Marvel, and that collaboration resulted in the amazing first 2 Marvel Spider-Man games. And I know that Insomniac are excited to be further expanding the universe into Marvel Spider-Man 2 now. And they're also going to be raising the bar again, in terms of immersion, visual fidelity. I think Marvel Spider-Man 2 will be a spectacular showpiece for gaming. And they're also so thrilled to then bring gamers an emotional and a suspenseful journey into Marvel's Wolverine. I think that PlayStation fans are really going to be in for a treat over the next few years. Very cool, very exciting time. Claro que te saludo, David Soca 700. Un saludo. Our first a David Soca. God of War Ragnarok. Herman, what can you tell us about where Santa Monica Studio is going with this one?
You know, like many of the fans, I'm personally really invested in the relationship between Kratos and Atreus. We got to see in the trailer that there's some real tension brewing between them as Ragnarok approaches, so, I can't wait for players to see how that relationship between them evolves. And you gotta trust me when I say that Santa Monica Studios... Pues yo me quedaría con el Lobezno, el Spider-Man, Gran Turismo y el God of War. Ragnarok from Santa Monica. Me quedaría. In just a moment. But before you, con esos tres, I want to get your take on Horizon Forbidden West. Now, we've learned that this one is coming out in February. I am sure that by this point you have played it. So what has jumped out to you? What can you tell us about the game? I've had a chance to play the game on PS4 and PS5, and it looks great on both. For PS5, the level of detail on Aloy, her kit, her lighting, it's just exceptional. Even more amazing because the environments have so much going on too. From the ruins of San Francisco to those new underwater areas, everything just looks breathtaking. And it loads really fast because of the SSD. Plus, the combat in the game offers so Vamos, con todos. Con todos. There's so many cool weapons and tools, and when you combine these together, that comes in really handy when you're dealing with the new machines. On PS5, the haptic feedback on the controller, I think in my mind really adds to the experience, when you're firing arrows and the other ammo. The team at Guerrilla, I know them so well. I'm super proud of them. They're creating something incredibly special, and I just can't wait for gamers to get the next chapter of Aloy's adventure in their hands. Thanks for the... No han sacado un Uncharted 5, ¿no? Han sacado como un remasterizado o algo, ¿no? Me parece a mí. Yo no lo he visto, tío. Estaba a servicio. A few minutes ago, God of War Ragnarok, we finally got our first big look at it. And actually, Eric, I wanted to start with you. You've been involved with every single God of War, including 2018's God of War. Is that correct? Yeah, that's correct, Sid. I've been with the studio since 2004 in many different capacities, working with both Santa Monica and Ready at Dawn on the God of War franchise. And I don't know why, but they thought it'd be a good idea to say, hey, do you want to direct this one? And so that's what I'm doing. I'm directing God of War Ragnarok, or as Corey likes to call it, never heard of it. So that's the update on that. So Eric, why the shift in leadership on God of War Ragnarok? It's always been a tradition here at Santa Monica to change the directors across the games. We've had really good success with that. Corey's been the only repeat director, and rightfully so. He's pretty damn good at what he does. So that's kind of what it is. The important thing for us is to be able to kind of get a fresh perspective each time, but also, a fresh pair of legs in the sense Hola, muy buena. Really exhausted at the end of finishing one of these things. ¿Qué tal, Luke? Muy buenas. Somebody else into doing it, like him. Pero vamos a ver, Luke, remasterizados, mejor calidad. Sort of resonate with you as a creative. I mean, I'm getting at is like, how do you see yourself leaving your fingerprints on God of War Ragnarok? It's Luke, muchas gracias por pasarte. He wants to answer one way, but as a director, you have to answer a different way. I think you have to learn how to jettison your own profession when you switch over to the director's role, which I'm sure Corey can understand. I mean, he kind of... Saluda, Luke. ¿Qué tal, Luke? Argentina. Un saludo, Argentina. Sneaky backflip that Kratos has never done again that we left in. That's the perk of being the director, I guess. But from my point of view, like, we want to tell a very heartfelt and epic story as a father and son go on a journey, and they kind of struggle with holding on to stuff and letting go of things. It's a very difficult kind of human condition that we all deal with, and we kind of want to arrive at that by taking like slices of life or family, drama, if you will, and kind of juxtapose that against big Norse backdrop. Podrían decir que hay un... We just want to have an ending that feels very, surprising yet inevitable based on all those things. But it's kind of, I'm from the Midwest, so like slice of life, very common, mundane things are just as interesting as big world events. And so we try to collide those things together. It's, make an experience that's very worthy of the God of War name. So with the game officially being called God of War Ragnarok, I guess it doesn't take a genius to think that perhaps... Hola, Perfe, muchas gracias por pasarte. ¿Qué tal, Perfe? ¿Cómo estás? Can you confirm that, Eric? Yeah, I mean, you can't call the game God of War Ragnarok and not have Ragnarok happen in the game. So, it's going to happen. We're going to cap off the Norse series with it. And I think Chris Judge said it best in the announced trailer last year. Prepare yourselves. The last game ended with a teaser of sorts for Thor. And I just got to know, was that Thor? Ese tiene que ser malo, ¿eh? A few minutes ago? Que sale ahí. That was definitely Thor's voice that we heard in the trailer. Thor is being played by Ryan Hurst, which you might know him from Sons of Anarchy. He played Opie, one of my favorite characters ever.
And we're just delighted to have him come play in the God of War. Con el Ragnar no la tengo ya dura de hacer. Yo ya me puedo morir tranquilo con el. Australian, you might know. You know, he's much es que vaya. Con el this big, burly, almost hedonistic man-child, red hair, you know, left-handed, just a little off kilter than the Thor that a lot of people know right now. So ¿Cuándo la tienes ya? Perfect. ¿Cuándo la tienes? ¿Te queda poco ya o aún no? We also heard the name Odin in tonight's trailer. So I imagine if we're going to experience Ragnarok, Odin's going to have to play a pretty big role here, right? Definitely. I mean, Odin is the all-father of all the realms, so he's going to show up when Ragnarok happens. We're very, very happy to have Mr. Richard Schiff come on to play Odin for us. You may know him as Toby from The West Wing. This was one that we never thought was going to happen. It was like kind of a shot in the dark, and he got back to us, and we walked him around the mocap volume, and he was just like, I've never done anything like this before. Let's do it. And so the kind of rest is history. So I can't wait for people to experience that and see how he factors in. And it's a very different take, again, much like Thor. You know, he's like a old man who's just kind of busy with Hace una semana que la reservé. once, and he doesn't live in a castle. Te tienen que avisar, ¿no? Vale. Again, a different take, kind of what we do. Ya me contarás. What's known and curveball it a little bit and, you know, make it special. We also saw a couple of new characters tonight. So what can you tell us about them? Claro. Are you talking about the little squid? Okay. Oh no, you're talking about Tyr, the big guy. Yeah, he's the Norse god of war. And Kratos and Atreus have finally found him. We talked a lot about him in 2018, so we were like, well, we might as well show him to the people. Joder, qué alto es. The last character we saw at the trailer, you know, like with the little wink and smile from Angerboda, she's one of the last remaining giants, and her story is pretty amazing and how it fits into the world of God of War. Tyr's being played by Ben Prendergast, who's been completely absorbed in the role, even though he is not a giant as Tyr is. And then Angerboda is being played by Leia de Leon Hayes, who's a complete treasure on set. She's been amazing. Watching her chemistry with the other characters has been amazing, and she's one of the last giants that's living. So we have those characters and a few more, you know, different monsters you saw in there. And there's been so many talented people at the studio building this trailer and putting it together. I just want to give a shout out to the team. I love you guys. You know, I wish you could be here doing this interview with me. I wish you were all behind me right now at the studio. That would have been completely amazing. And, you know, lastly, to our fans, we have a saying at the studio that we are fans of our fans, and I cannot wait to watch all the tweets, the messages, the reaction videos that you guys put out, and our team to be able to take that into heart and just get excited and hyped, and then use that to push us through to finish the game for you guys. So thank you very much. Now, Corey, we haven't heard a whole lot out of you here tonight. So now that we know you're not directing, no quiero saber nada de tu vida. About what you may or may not be working on next. Oh, you'd like that, wouldn't you? You'd like me to just spill the beans and tell you. Te voy a contar más del juego. We're actually doing a bunch of stuff. It's really exciting, all the things that we're doing, and you're tempted to know what is this, but I don't really have anything I can talk about right now specifically, mostly because we're really focused on God of War Ragnarok, that I am incredibly excited that I finally understand that that's what everyone was saying, God of War Ragnarok. I was way off. I was thinking it was something else that they were talking about. I think we'll wait to get any deeper into anything else until later. We'll talk again, Sid. All right. Well, thank you, Corey, and thank you, Eric. And next up, we have Ryan Treadwell. He's the lead producer at Aspire. And wouldn't you know, just a little while ago, we... Están hablando con la gente que hace los juegos. Lo está hablando con el... Ojo, el Star Wars, ¿eh? Ryan, I guess my... Ojo, el rematizado. Master of the original game, or what's going on here? It's so much more, Sid. This is a complete remake of this beloved Star Wars story. For Star Wars Knights of the Old Republic remake, we are rebuilding from the ground up while maintaining that integrity of story and character from the original. So Ryan, how much of a remake are we talking about here? I mean, is this updating some graphics? Hola Tony Radio, muy buenas noches. ¿Qué tal, Tony? ¿Cómo estás? The original Star Wars Knights of the Old Republic is a true classic. Hola, Tony. And one of our favorite Star Wars stories ever. We want to honor that original story and make it as impactful for players today. In terms of the visuals, we have an opportunity Madre mía, gente, ¿eh? Story with a much higher level of fidelity than was possible in the past, while making sure that we're being authentic to what players loved about that original game. So we know Aspire from bringing classic Star Wars games to modern consoles, but this is a much bigger project than anything the studio's tackled before. So what can you tell me about the team behind the game? You're absolutely right.
While Aspire has enjoyed a great relationship with Lucasfilm Games through our work bringing classic Star Wars games to new audiences on modern platforms, this project is on a completely different level to anything we have done before. That's why we knew we had to assemble the right team to do this project justice. We put together a team full of industry veterans from fan-favorite RPGs, even... Nah, Diego, faltó el Silent Hill, pero el Silent Hill, Diego... It has been a really rewarding experience to assemble such a talented team to bring back an... Es que yo creo que el Silent Hill no hay nada. Yo pienso que es un rumores. Y no hay nada de Silent Hill. Together we couldn't be... No, que es el rumor que hay en el ambiente. In the future. All of us are, of course, huge Star Wars... Pero no hay nada. Si ya hubiera ido hoy, hubiera enseñado algo ya, pienso yo, ¿no? The ability to instantly bond with all the new people over your favorite aspects of Star Wars. We all have different Star Wars memorabilia behind us in every call, and it always sparks up a good conversation. All right, thanks, Ryan. Very exciting stuff, and I'm definitely dying to see more of that one. Thank you, Sid. It will be some time before we're ready to show more, but we're very excited about being able to reveal more in the future. No lo dudo que saca un remasterizado de Silent Hill. PlayStation.blog and check out all the trailers from tonight's PlayStation Showcase on YouTube. Thanks for watching. PlayStation. Ojo con Marvel. Bueno, ¿otra vez Marvel? ¿Se ha acabado? ¿Se ha acabado? ¿Se ha acabado? Bueno, pues se acabó, gente, sí, se acabó. Bueno, lo que hemos visto ha sido un poco increíble, ¿no? Se ha acabado, ¿no? Ya. Se acabó. Ha sido algo increíble, ¿no? Lo que hemos visto, Yo lo que pienso que Beyond and hello everyone, my name is algo increíble lo que hemos visto. Live episode of Podcast Beyond where we are reacting. Lo que hemos visto, gente, lo que hemos visto es algo que mira, podemos ver, vamos a ver Spider-Man, vamos a verlo tranquilamente, ¿vale? Lo tengo ya aquí preparado para verlo con vosotros. Tengo ya Tengo aquí el Spider-Man preparado para verlo, gente. Aquí lo tengo. Vamos a verlo. Vamos a ver el Spider-Man porque yo creo que hay que verlo, El Spider-Man, gente. For as long as I can remember, I have looked for an equal. One who could push me. One who could surprise me. One who could even beat me. Yet all I found is disappointment. Will one of you finally give me what I desire? Es que da miedo lo que sale de ahí. Yes. We will. Uf. Es que ves a Venom ahí. Es que ya. Es que ves ahí. Es que lo ves ahí. Acojonante, Espera que hará a la espera.
será a larga. 2023, gente. Es que estamos hablando de 2023. Es que... PlayStation. Uf. Es que mucho. Es que... Uf. Es que es increíble, ¿eh? Es increíble, gente. Es increíble. Increíble. Hay que esperar para ver eso. El Spider-Man. Hasta 2023, gente. Hasta el 2023. Vamos a ver el Uncharted, que no lo he visto. Vamos a ver. The biggest pirate treasure of all time is within our grasp. The biggest pirate treasure of all time is within our grasp. Esto se ve muy guapo, ¿no? Remasterizado, ¿no? The Tusk of Ganesh? Now that's not an easy find. PS5 y PC. We're all a bunch of thieves digging around where we shouldn't. Hang on! Oh, crap! Everyone obsessed with this treasure gets what they deserve. Hola, Moni. Voy a jugar a todos, Moni. Yo voy a jugar a todos. Yo me voy a comprar todos. Yo voy a ir con la tarjeta ya preparado. Te la tiro a... Voy a ir a comprar todos. Todos. Voy a decir, venga, yo quiero todos. Todos, Moni, todos. Yo me voy a comprar todos. Hola, Domingo. Se ve guapo, pero es que... Pero es que también, aunque sea esto... Que sea una... Que sea un... Lo que sea... Es que la historia... Es que el juego... es que yo no puedo decir que se vea... Que diga... No, es que se ve bien. Es que se ve bien. Es que se ve bien... todos los juegos se ven bien. ¿Sabes? Todos los juegos se ven bien. ¿Sabes? Están ahora mismo aquí echando todo el mundo el God of War. El tráiler, ¿lo queréis ver el tráiler del God of War otra vez? Pues ahí va. Vamos a ver otra vez. Porque sé que lo queréis ver y vamos a verlo, ¿no? Estamos aquí, pues lo vemos. Ahí tenemos el God of War. ¡Esa Lucky! ¿Qué tal la Cookie? ¿Cómo se ve, Time is running out. The prophecies say Fimbulwinter leads to Ragnarok. Esto se ve. My story doesn't end. Luego se la vida tira. There, finding out who I am, who Loki is. I will not allow you to pick a fight with gods. I don't want to fight anyone. I just want answers. And if those answers lead to war with Asgard, maybe that's what Mother wanted. we do not know what Mother wanted. Well, I recognize. Pero se parece mucho que esto sea Play 5. O sea, que sea Play 5. Me parece mucho de Play 4 el juego. No sé, a lo mejor es una versión de Play 4. O puede ser la Play 5, ¿no? La capturado de la Play 5, ¿no? Pero... Who's dead? Well, for a dead man, Odin seemed pretty keen on seeing he wasn't found. If he's out there, we gotta find him. Come in. What in all yarns be the happened to him? We're trying to stop Ragnarok, to help people. And what if the only way to do that is war? War is not the only way. Madre mía, Thinking like a father for a moment and start thinking like a ¿Sabes qué ocurre, Capi? Que nos hemos vuelto muy estudiantes a saber que sale Horizon 4, Orphan 2, Spider-Man, saben todo. Y no lo va, y ya no lo varamos. Are you a calm and reasonable person? Claro. Esto es lo que hay. Madre. In moments of crisis, panic does nothing. Harness it. Let it serve you.
Are you coming with us? You'll get your answer soon enough. Well, some of them. Bueno, y esto ya, claro, esto ya, ¿ves esto? ¿Ves esto? Y ya es que te enloqueces. Es que ves esto y te enloqueces. Claro, ves esto y ya te vuelves loco y ya dices, quiero jugar a esto. Claro, quieres jugar a esto. Esto será que el tío ha matado a todos, está tomándose una cerveza ahí o algo, y el tío dice, joder, queda uno. ¡Buah! Claro, ves esto y ya te vuelves loco ya. Es que es que te vuelves loco. Es que con esto ya. Esto es locura, y claro. Y ves esto también, y claro, te vuelves loco con este. Con el de. Peace is a lie. Este tiene que ser. That is what the Sith believe. They promise power. Buah, este ya. Now they wield it. We face the greatest Sith in generations. They must be stopped. Este ya, ¿no? No hay fecha, no hay fechas. Este no hay fecha. Es que no hay fechas, no hay fechas. El problema es que no hay fechas para los juegos, ¿sabes? Es la historia, que no hay fechas, no hay nada que te diga, oye, que va a salir, tal. Esto es lo que pasa, ¿no? Esto es lo que pasa. Que no hay fechas. Y cuando no hay fechas, pues dices, joder, pues vayas cosas que nos pasan, ¿no? Que no hay fecha. Y es lo que hay, que no hay fechas para los juegos. Y lo bueno que dijeran, hay fecha para algo. ¿No? Hay fechas o algo. Es que no hay nada todavía. Eso es la historia. Bueno, están sacando aquí ya trailers. Están sacando el Spider-Man otra vez, que ya lo hemos visto hace 20 minutos. Están ahí, bueno, sacando todo lo que están sacando ahora mismo, que yo pienso que hoy han enseñado todo lo que tienen que enseñar. Yo pienso que hoy sí que ha sido el día que han sacado todo. Pienso. Hoy sí que es un día que... Yo pienso que hoy han enseñado todo lo que tenían que enseñar. ¿Sabes? Todo lo que tenían que enseñar lo han sacado hoy. Porque si no, no pueden... A ver cuándo lo van a sacar. ¿Sabes? Hoy ha sido un día de decir, hoy sacamos todo y vamos a sacar todo para verlo. Muchas gracias por los 4 dislikes. Quieren nuestro dinero, claro, quieren nuestro dinero. Eso no lo dudo, que quieran nuestro dinero. Pero bueno, que ya hoy han sacado lo que tenían que sacar y ya está. Así cuando tenga que salir, si no pasa lo del Cyberpunk. No, es que... No, pero mejor que sea que la historia es que dejen trabajar. ¿Sabes? Yo prefiero, o sea, que salga un juego en condiciones de que salga un Cyberpunk, como dice Moni, que salga horrible, mal todo, con las prisas. O sea, que trabajen con el juego que tengan que hacer y que salga perfecto. Porque si no, el juego, o sea, es que si no se puede, no se puede, no. Es una cosa, pues eso, como digo yo, que mejor que salgan las cosas. En los juegos hay que dejarlos que salgan, ¿sabes? Que trabajen y que dejen hacer. Es que si no, es como, sí, puede ser muy bueno el juego, pero déjales trabajar. O sea, déjales que ellos hagan el juego. Tranquilos, sin prisas, porque si no, mal. Así que mejor dejarlos que ellos saquen el juego y ya está. Es lo que yo pienso. Si no, el juego no va a salir en condiciones y el juego va a salir mal. Y para salir un juego mal, pues es mejor no. Mejor no, es que mejor que los dejen trabajar, ¿sabes? Que los dejen trabajar. Si eso es
Si esto es lo que hay. Vamos a ver. Queremos ver el Gran Turismo. Que yo pienso que el Gran Turismo no lo hemos visto bien, el Gran Turismo. Y es el momento de verle, ¿no? Ahí más relajados ahora que estamos ya. Podemos ver el Gran Turismo. El Gran Turismo otro, ¿eh? ¿Cómo se ve, eh? ¡Buah! Capi, ¿dónde están mis obsequios? Que mi cumpleaños. ¡Ojo tu cumpleaños! Joder, pero sí. ¡Ojo tu cumpleaños! ¡Felicidades por tu cumpleaños! ¡Felicidades por tu cumpleaños, la Cookie! ¡Felicidades! Pues es que no lo tengo. Nuke lo vendí, tío. Porque no me gustaba el volante. Estaba súper incómodo con el volante ese. Me voy a comprar uno nuevo. Ese lo vendí. El T50 no me gusta. Se lo vendí a un tío por el mismo precio. Así que nada, me compraré un volante nuevo. Más adelante, me compraré otro volante. Me voy a comprar uno nuevo, uno mejor. Ese volante era muy difícil, conducción. Sí, pero me voy a comprar uno nuevo, chavales. Uno un poco mejor. Dentro de unos meses. Es que el volante no me gustaba. Era muy duro el T50. No me hacía con él. ¡Vamos, Alien! Este domingo. Está guapísimo, ¿eh? Está guapo este. Este está muy guapo, ¿eh? Pero claro, este no tiene ni fecha. Este es que no tiene ni fecha. Es que salen sin fecha, gente. Sale sin fechas. No sabemos cuándo salen los juegos. No sabemos nada. Aquí sin fechas y sin nada. Esto sí que es la releche. Esto es la releche, gente. No sale nada. No sabemos cuándo sale. Aquí siguen saliendo los juegos. Ahora Marvel con esto hace 2 minutos. ¿Habéis visto Matrix? ¿Habéis visto Matrix, chicos? ¿Habéis visto hoy lo de Matrix? ¿Alguien ha visto Matrix? Porque ha salido tráiler de Matrix. Ha salido Matrix hoy. ¿Habéis visto lo de Matrix, gente? Lo vamos a poner. Estamos ya... Porque ha salido tráiler hoy. De Matrix. Ha salido hoy tráiler. De Matrix. Am I crazy? Strap on your Ray-Bans and leather jackets because it's finally time to re-enter the... Yo quería ver el tráiler, no quería ver esto. Film in the series is here. It's got blue pills, red pills, and martial arts galore. Esperar. Above all. Porque how are... Estaba por ahí el tráiler. El tráiler lo he visto yo por ahí. ¿Este es el tráiler? ¿Dónde está el tráiler? Que lo he visto por ahí, el tráiler de Matrix. No sé dónde está. Ahora no lo encuentro. Ahora cuando lo quiero encontrar no lo encuentro, gente.
¿Dónde está el trailer de Matrix? ¿Dónde está el trailer de Matrix? Ah, que está en español. Hostia, pues mejor. Vamos a poner en español. Toma. Vamos a poner en español, gente, que está... No. Mamá de que nos parió. Que no. Oh, qué pestiño de gente. Vamos para allá. Ya está todo. Ya tengo ahí en español. Para verlo en español, gente. Uf. Tomás. Te veo especialmente... Los mandos fallados, yo veo todo, Luke. No, lo vendió porque no me gustaba el volante, tío. No estaba a gusto. ¿Estoy loco? Aquí no usamos esa palabra. Ojalá que saquen un juego de Matrix, ¿eh? Hola. ¿Nos conocemos? One pill makes you larger, and one pill makes you small. And the ones that mother gives you don't do anything at all. Go ask Alice. Me devuelvo. Hora de volar. Si quieres la verdad, Neo, vas a tener que seguirme. Lo único que te importa sigue aquí. Por eso sigues luchando. Hostia, ¿eh? No te rendirás. No me conoces. ¿No? Hostias, ¿eh? Buah. Yo Capi veo más de Volvo. Qué fuerte. Está guapo, ¿eh? De djcapi. Joder, tío. Después de todos estos años, volver al origen de todo. Volver a Matrix. Matrix. Ojo, Matrix, ¿eh? Está guapa la película. Tiene que estar guapa la película, ¿eh? Tiene que estar bastante guapa la película. Porque... tiene que estar guapa Matrix, ¿no? Digo yo que... habrá que verlo. Ojo, porque lo tenemos en 4... Ojo, en 4K. A ver, espera, que lo tenemos en 4K. Ojo, en 4K. Lo podemos ver en 4K. Ojo, vamos a ver Spider-Man en 4K, ¿vale? Gente, 4K. A ver si lo ponemos. Si lo está cargando. Vale, vamos a verlo en 4K, gente. ¿Lo queréis ver en 4K? A Spider-Man en 4K, ¿eh? Ojo. Ojo. Ojo a 4K, gente. ¿Qué tal, Brandon? ¿Cómo estás? Bueno, está en 4K, ¿eh? For as long as I can remember, I have looked for an bueno, en 4K se ve mejor, ¿no? one who could push me. Ojo, mira.
could surprise me. En 4K surrealista. One who would even beat me. Yet all I found is disappointment. Will one of you finally give me what I desire? Uy. Os voy a destrozar. Uf. Madre mía, ¿eh? 2023. Uf. Bueno, gente. Que nada, chicos, yo os entiendo mucho. Mañana trabajo. Tenemos el 2K, el NBA. Mañana lo subiré al canal por la tarde, un rato, para que lo veáis, el nuevo 2K, que lo tenemos ya comprado, lo tengo ya ahí para poder jugar esta noche, pero no voy a jugar, me voy a acostar porque tengo que dormir. Mañana me levanto a las 6 de la mañana y mañana me toca trabajar. Así que lo siento mucho. Mañana habrá directo por la tarde, para no variar. Habremos. Y nada, y eso, y ya está. Mañana haremos directo para que la gente venga y bueno, pues como siempre os digo, muchísimas gracias a todo el mundo que os habéis pasado por aquí. Muchísimas gracias a todos. Y nada, nos vamos. Y nos vamos a dormir, ¿no? A dormir porque si no, mañana tendréis... Mañana habrá... Mañana habrá directo y ya está, mañana sí habrá. Así que nada, me encanta esta canción, me despido con ella. Así que nada, gente, muchas gracias a todos por pasaros. Besos para ellas, abrazos para vosotros, nos vamos. Gracias, chao, chao. Hasta mañana. Se os quiere 3000. Chao, chao, adiós a todos. Gracias, muchas gracias a todos. Chao.